қарады, неге? Неге сен ұзын тұрмақшың? Биг мотор тұрай, биг дейес, шақ мақлары. А сен нәрсе әшін? Ол меня не доверяй. Мен қолын кесе көрмәсін дейші. Ой, сонда махаббат боламын, ой. Сонда рэперлар, нелер нашыл айтты, әй, шайыр. Модны енді. Әй, модны. Ортығы бір. Әйді, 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 әйді. Әсен кухняда болды, бала біле. Йо, біз бет, үйләніш кеште, біз бет дуэтны жерші болып кетмедік. Әй, шол. Өзіміздің хәр біріміздің индивидуальный творчество. Сен неше дуэтіңіз бар, сенің қазіргі уақытта? Екі. Екі не Мара. Посуда на все времена.